Jesu min tawh ding zihziah ni leh. Mai nipi ni hi leh December tawp hi inah, tu kal, tu Sunday kal pen lungdam bawl kha, lungdam bawl kha nuamtak zangsak ding i Pasian minthanna ngah ta hen. Nuam mahmah hang ei. Bangbang zong inah tuni 22 zan i nuamtak Topan i pawlpi sungah mopawi nei om a, lungdam ko om a, vai nei peuhpeuh pen i pawlpi a inntek hi ei cih tua. Kei bang nungin vai ba nangawn ah zong kong khah hi inah. Tua ahih maninah zan inah i vaipite nuamtak hong zosak i Pasian in zong minthanna pahtawina ngah ta hen. Nupa thakte zong hong kikhawm thei lai maw, pawlkhatte a tua ni mah a lengmang pah in, ko paunote bang lengmang pah inah, nai 6 khawng a manin nai 9 lengkhia inah, cih dan in i vai deih dan a cuamcuam hi inah, tuni nupa thakte zong ci dang kikhawm thei lungdam hang ei. Topan thupha hong piaksak ta hen. I pawlpi ah zi nei dingte zi nei, pasal nei dingte pasal nei thei a thupha hong piakna zong a thuneu hi lo hi cih zong i gengen hi. Pawlpi hong lamsanga hong ompih, tu ciangciang hong kithuahpih a, tu kum sung, nung kum sung sihna, luangbeina tawh hong kipelhsak, khitui luanna, naptui luanna tawh hong kipelhsak i biakpa Pasian Topa Jesu min phatin om tawntung ta hen. I vekinah hun apna, lungdam kohna, hun apna nei khawm ni dingin a kizawn hi hang ei. Vanglian Topa Pasian, nuam ung ei, nuam cih takin nuam ung, lungdam ung. Second 1, minute 1, nai 1 cih nangawn ka huh, ka lungtangte uh, ka gilpite uh a kingawi dan, a kihei dan, a tat dan, a kisai dante kote kep theih hi peuhmah loin, setvante kawmin mipilte, siavuante cial ding hi leng a kawm zo ding, a cial zo ding kuamah ka om kei uh hi. Himahleh Topa nangmah in a khawnkhongin hong zangsak hi. Tunin Topa hun hoihte, hun manphate ngahsak hi. Hun kilawmte hong pia in, damnate hong pia in, cidamnate hong pia in, ludamnate hong pia in, hong makaih manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Topa, December 22, 2024 ni, cikmah ka zat ngei lo uh le ka zat not loh ding uh hun hoihte tunin zang thei ding hun pha nong piak ka nuam uh hi. Topa, tuni nangman hong kithuahpih in. Lampiang paite zong cidamin tung henla, hih lai-a omsate zong Topa lungnop khamuannate tawh hong dim ngiat ta in. Na vangliatna le na minthanna tawh hong tuam inla, ka neih hunte uh Topa, patpan tawp dong na Kha Siangtho in makaih inla, na deihna bang gualzawhpih ta in. Thu le la le hun khempeuh Jesu Khazih min tawh na tungah kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam in, a nuam theithei in tuni leh. Dotna khat om lai inah, tuni tua a kician zaw deuh inah kigen lai ni inah, kituiphum zawh ciang inah hong suak nai kei maw? Suak nai kei leh zong phamawh kei inah. Aw, hong suak nai lo hia? Suak ta maw? Dotna hi. Ya. Jesu min tawh kituiphum khit teh bangtan vei sawt kigen thei om lo khit teh ciang Kha Siangtho ngah leh i ngah leh tui kiphum kik a kul diam? Hi ei. Tuni a kituiphum in kamtuam pau ngah pak lo. Tangvalnu a kiphum in a zi neite ngah nai lo. Om lai lo hia? Aina, i kituiphum pawlkhatte beh tangval a kituiphum in a, a papite ngah pan. Pawlpha a papite ngah nai lo lai, tu a neihte ngah pan zong om ei. Pasal hi deuh maw, a nungak no a kituiphum in a, a nupite ngah nai lo lai maw. Tu a neihte ngah pan tua bangte bang ngah hak mahmah ih ciangin a, bang hang a, tua bang ciangin a, khatvei kamtuam paulak ngah ciangin a, a beisa tuma kum 15 lai a, ka nungak no lai a, ka tangval no lai ka kituiphum mai teh, kituiphum kik a kul diam cih khuaisian hi, hoih mahmah ih maw. Tua pen dawnna tuni in a, Pasian in a dawng thei ding, no a muan theih tampi tak om lakah, M.Div ei kiangah ngah thak ahi, ngah thak ci ni maw, i lungdampihna ci ni. Ina sanggampa Gingno a dawng ding ka na cial a, aman hun hawmthawh lo takin a, ken bel Bible study hong nawh paipih khol lo, i thopi khat pen i tel mahmah ding ut maw. Hi lo hi, hi, hi cih he, no cih ziau hi le zong ngah a iang, mailam ah tua i cih theih nadingin a, ei thu-um mite in a, na i sep pen, i cih theih nadingin laibu bang i bawl teh, thesis bang kibawl teh, quotation ci-in a, a quotation om lo pi-a ei ut mawh thu a i gen leh kiletkhan ngei lo ve maw. Bang koi lai mun pana hi thei hi cih kila a, bang hun a kila a, kuan a thiam thesis bang hi leh. Hih na theihna Mosi thu bang en i at pen ei tawh khangkhawm lo i cianga en i gen pen i gen theih thu om lo ai ve. Ai lai i simna pana i gen theih hi bek ai ve. Ei khankhoppih loh buang pen thu i gen nak le a quotation cihna tua i kei le reference mang eng, Lai Siangtho sungah maw reference kiman ai ve. Tua bek le kicing maw, tua i cianga tua dana kong gen manin a, pawlkhat ten a hih leltak he ci lel lo maw a ci om dinga, man mah he ci leng zong ngah, hi lo ci leng zong ngah ziau a iang i tel ding kideihsak i manin a nawhtai lo hiang cih. Topa in a lem a sakna le nipi ni sim hih dingin minute 30 ta hih ding ci a hih lehang tampi tak kizo ding hi. Tua hi ciangin a sanggampa Gingno khutbetna tawh muak ziahziah ding hi. Dotna tawh kisai i muhsa, i simsa mah bangin ah a thupi mahmah khat hi a, Jesu min tawh tui a kiphumsate ding zong thupi a, a kiphum lo mundang a paikhia leng lawm le gual, thu um lo mite dot theih thu mahmah zong khat zong hi-in, ei sung mahmah zong thu a kidong khat ahih manin, ken zong Sia Suan hong cih ciangin ah bang le bang le question khat ahih ciangin ah a tam minute 10 tung hong kai kei ning ci-in ahi zongin ah hih thei bangin ah kong hanciam ding a, i hun neih sungin ah bang hangin ah hih teng san a question om mah bangin ah Jesu min tawh kituiphum khit ciang bangtan vei sawt gen theih loh Kha Siangtho ngah leh tui kiphum kik kul ding hiam? Kul a diam cih thu hi a, hih teng san ah dawnna tomno khat in hong nei to leng bangci bangin ah statement bawl masa ding ka hiam cih leh, Jesu min tawh kituiphum khit ciang Kha Siangtho ngah ka hih manin ka kituiphum kik kul ding hi cih zong pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci-in ah kong gen nuam a. Tua khit ciangin ah Jesu min tawh kituiphum khin, tui kiphum ma-in Kha Siangtho ngah ka hih manin kituiphum zong kisam nawn kei, kisam nawn kei, kul nawn kei cih zong pen Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci-in ah Lai Siangtho i sim ciang kimu thei hi. Tua bek tham loin bang om thei lai hiam cih leh, Jesu min tawh kituiphum ma-in i theih dingin ah thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, Jesu min tawh kituiphum ma-in Kha Siangtho, Jesu min tawh kituiphum ma-in Kha Siangtho ngah in, tua khit teh kituiphum pan ka hih manin tua pen a man penpen hi cih zong pen a man ding tawh kibangin na man khin tuan lo hi ci-in ah kong gen nuam hi. A diakdiak Lai Siangtho sung i et ciang bang kimu thei hiam cih leh, a tui kiphum ma-in Kha Siangtho a ngah zong a tang zong om a, ahi zong pawlkhat leuleu zong lah tui kiphum khit ciangin Kha Siangtho ngah om a, kituiphum ma-in Kha Siangtho ngah zong Lai Siangtho sungah tuni-in tomcikin ah i ensuk ding hi. Ahi zong tua sungah kong gen nop in bang hiam cih leh i tel dingin, Jesu min tawh a kituiphum khit ciangin, Lai Siangtho sung i et ciangin, Jesu min tawh kituiphum in, ahi zong kituiphum khit ciangin Kha Siangtho ngah in, ahi zong Lai Siangtho i et ciangin a kituiphum kik pen Lai Siangtho sung i et ciangin kimu lo hi. Ahi zong pawlkhat leuleu pen Kha Siangtho ngah in, Kha Siangtho ngah in, tua khit ciang kituiphum in, a kituiphum ma-in Kha Siangtho ngah in, tua ciangin ah bang hiam cih leh Kha ngah ciangin a kituiphum kik om lo a, ahi zong Kha tan ciangin kuate kituiphum hiam cih leh Kha ngah mite in tuiphum ding, kituiphum ding pen lunggulh in tua mite kituiphum hi ci-in ah i gen masa nuam kik hi. Lai Siangtho sung a i et ciangin tui kiphum in Kha ngah in, tua khit ciangin ah hih teng san i et dingin ah khit ciangin a kituiphum mite i en masa nuam hi. Tui kiphum ma-in Kha Siangtho ngah in tua khit ciang kituiphum. A diakdiakin Sawltak a lian 2 sung i et ciangin nungzui, Lai Siangtho sung i et ciangin 120te i mu thei a, Pentecost ni Kha Siangtho hong tun kibuak ciangin mi khempeuh mah kamtuam pau in Kha ngah in Kha tangin, ahi zong tua lianin ah amaute pen kituiphum pah nai lo hi ci-in ah Lai Siangtho sung i mu thei hi. Sawltak a lian 2 a neu 38 panin i simsuk ciangin Kha Siangtho ngah khit uh ciangin a sawt loin Jesu min tawh kituiphumna Lai Siangtho sungah i mu thei a. Tua khit ciang Sawltak a lian 10 a neu 44 panin ah 48na i et ciangin Cornelius te innkuan lai tawi tawm khat i sim nuam a, tua teng san a bang kimu thei hiam cih leh, hihte innkuan zong Jesu min tawh a kituiphum ma-in Kha Siangtho ngah khinin Kha tang khin ta a, a tua khit a sawt loin amaute in Kha tan khit ciangin ah kituiphumna zong Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Tua Lai Siangtho mun sim leng i ut a, Sawltak a lian 10, a neu 44 panin ah simna kong nei nuam a, tua hi leh kician mahmah ding hi. Sawltak a lian 10, a neu 44 panin ah simna nei to pah ni. Tua bangin Peter in thu a hilh laitakin tua thuhilhna a ngai mite khempeuh tungah Kha Siangtho hong tungsuk hi. Gentile mite tungah zong Pasian in a Kha Siangtho a piakna thu a muh uh ciangin Joppa khua panin Peter tawh a hong paikhawm Jews mi thu um mite in lamdang a sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in pau lamdang pau in Pasian letna thu, Pasian letna a phatna uh a bil mahmah uh tawh za uh hi. Tua ciangin Peter in, eite mah bangin hih mite in zong Kha Siangtho ngah uh hi. Tui sungah kiphum ding uh kua in kham thei ding ahi hiam ci-in a gen khit ciangin Jesu min tawh tui sungah a kiphum dingin a sawl hi ci-in ah i mu thei hi. Hih Lai Siangtho sung i muh i et mah bangin Sawltak a lian 2 sung ahi zongin Sawltak a lian 10 sung i et ciangin amaute Jesu min tawh kituiphum ma un Kha na ngah in, Kha na ngah khit uh ciangin a sawt loin bangtan hiam khat khit ciangin ah Jesu min tawh kituiphumna i mu thei pah hi. Tua khit ciangin Lai Siangtho sung mah ahi, kituiphum khit teh Kha Siangtho ngah in, ahi zongin a kituiphum kik lo mite nuntakna tawmkhat i en kik nuam hi. Sawltak tawh koi teng san a kimu thei hiam cih leh Sawltak a lian 8na tawh zong sim dingin ah sim leng ka ut hi. Kician mahmah in no zong hun na ngah uh ciang na sim leng cin uh manpha ka sa hi. Hih teng san a bang hiam cih leh Cornelius te innkuan tungah Paul, hih teng san a Lai Siangtho sung i et ciangin Cornelius tungah Peter in thu genin, a thugen sungin amaute in Kha ngah in Kha tangin, tua khit ciangin a sawt lo mah in ah amaute zong kituiphum in, tua Lai Siangtho sungah i mu thei ahih manin tua Lai Siangtho mun kong sim nuam tektek a, a diakdiakin hih teng san ah i et ciangin Samaria mite ci-in, Samaria mite i et ciangin Judah le Galilee khua kikal sungah a teng mite hi-in, a diakdiakin gamdang mite tawh kiteng mite tungah Pasian in na lamdang a sepna thu ahi hi. Aw, tua pen genkhial kha ing ei. Sawltak a lian 10 a neu 44 pan 48 pen dia Cornelius te hi-in, tua kong gen kik sawm pen mix kha ing na, dia gen khin ta maw le. Hih teng sanah ka gen kik nop in Sawltak a lian 8 a neu 14 paninah 17 pen Philip in thu genin Samaria mite tungah genin amaute in lungdamna thu um khinin tui kiphum khinin ahi zongin a kha ngah nai lohna thu i mu thei hi. Tua ahih manin tua Lai Siangtho i sim to pah dinga Sawltak a lian 8 a neu 14 panin na 17na dong simna nei to pah ni. Samaria mite in Pasian thu a sankhitna thu uh Jerusalem a om sawltakte in a zak uh ciangin amaute kiangah Peter le Johan a paisak uh hi. Amaute a tun uh ciangin tua lai a om thu mite in Kha Siangtho a ngahna dingun thu a ngetsak uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute pen Topa Jesu Khrist min tawh tui a kiphum ciang bek hi uh a, amaute khat beek in Kha Siangtho ngah nai lo uh hi. Peter le Johan in amaute tungah khut a ngat khit ciangin Kha Siangtho a ngah uh hi, ci-in i kimu thei hi. Hihte i et ciangin, tuhun dan le i et ciangin tui kiphum kul nawn kei a ci zong om dinga, hih mite i et ciangin Pasian thu la sang khin, Jesu min tawh kituiphum khin, ahi zong kha ngah nai loin Peter le John a tun ciangin na tui kiphum dan uh man kei, ahi zong na gupna ngah dan uh man kei ci tuan loin, tuiphum ding zong na sawl kik loin, tuiphum ding zong na hanthawn loin amaute sep in bang hiam cihleh tua kha a ngah nai lo, kha tang nai lo mite tungah khut nga-in thupha pia-in thu a ngetsak ciangin kha ngah thei, kha ngahnate i mu thei hi. Tua ahih manin bang teng sa i gen nop bang hiam cihleh Lai Siangtho sung i et ciangin Jesu min tawh kituiphum in, tua khit ciangin Jesu min tawh kituiphum mite in a tomin i et ciangin Kha Siangtho ngah ding pen lunggulh in, lamen in, mite thungetsak ding zong lunggulh hi ci-in mu thei a. Ahi zong Kha Siangtho a tan khit, Kha Siangtho tangin Jesu min tawh kituiphum nai lo mite i et ciangin kituiphum tangtangin a kiphumsate kiphum kik dingin ah Lai Siangtho sungah a sawl kikna i mu kei hi. Hih teng sanah kiphum mite zong, Paulte zongin, Johnte zongin Lai Siangtho sung i sim ciangin Jesu min tawh kituiphumna zongin a kiphum dan uh man lo hi ci-in a kiphum kikna Lai Siangtho sungah mu lo i hih manin Pasian hoihna i phat masa kik hi. A tomin i question mah bangin a tomin dawng ding ci lehang, Jesu min tawh kituiphum khit ciang bangtan vei sawt, bangtan sawt gen theih om lo Kha Siangtho ngah leh kituiphum kul ding hiam cih a tomin dawng ding lehang kiphum kik kul lo ding hi, ci-in ah i gen nuam hi. Kha Siangtho i ngah manin, kituiphum khit ciang Kha Siangtho i ngah manin, a beisa hun a Kha Siangtho i ngah ma-in kituiphumna pen a man nei lo hi tuan lo hi. Kha Siangtho i ngah ciangin ah a bucing pan nei zaw a, i Khristian nuntakna khatvei ciangin ei ut bang hileh, ei geel bang hileh, ei ngaihsut bang hileh, tui kiphum ma-in Kha Siangtho ngah ding, tua khit ciangin ah i deihdan in a om thei mah inteh. Ahi zong hihte nih pen, tui kiphumna le Kha Siangtho ngahna pen a kikhen thei lo, i Khristian nuntakna a kisam mahmah thu ahi hi. Koi teng sanah kimu thei lai hiam cih leh Lai Siangtho sung i et ciangin, Johan a lian 3 a neu 5na i et ciangin, Jesu in bang ci hiam cih leh, a man takin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi, ci. Ahih manin hih teng sanah bang hiam cih leh, tui bek tawh hi lo, Kha Siangtho tawh a nih in a kikhen thei lo hi a, a nih in vantung gam i tun nop leh tui le Kha tawh i suah kik ding a kisam ahi hi. Tua khit ciang Lai Siangtho sung mah ahi Sawltak a lian 2 a neu 38na i ngahsa mah bangin, tua khit ciang Peter in amaute kiangah, na mawhna uh kisik kik unla, na mawhna uh hong kimaisak theihna dingin Jesu Khrist min tawh tui kiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi, ci-in ah i mu thei a. Hihte nih pen a kibang hi lo napi-in, ahi zongin Khristian khat ka hi, a piangthak ka hi, Pasian gam a luah ding khat ka hi i cih leh pen, Jesu min tawh kituiphum kul a, Kha Siangtho i tan kul, i ngah kul hi, ci-in ah i kigen nuam hi. Ahi zongin hih teng sanah kamciam hi a, khatvei ciangin ah i neu lai kei mahmah zong Jesu min tawh kituiphum ka hih ciah teh, Kha Siangtho zong tung pah ding zong ka lamen a ka kituiphum in, tangthu zong, mi zong Kha Siangtho tui panin ah a kilaptoh ciangin Kha Siangtho ngah in kamtuam a pau zong a om i mu a, ahi zong a om lo zong tampi tak i mu thei a, ahi zong i Lai Siangtho i sim i cih i muh ciangin, Jesu min tawh Lai Siangtho i sim ciangin hoihtak en len cin uh. Na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu min tawh kituiphum ciat un. Tua hileh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi ci-in. Hih teng san a pen i et dingin ah kamciam hi a, tua tu mahmah in ah ngah pah ding, om pah ding, kha ngah ding, kamtuam pah ding cih pen warranty hong pia lo hi ci-in ah i theih dingin ah thupi ka sa mahmah hi. Kamciam hong tangtung hamtang ding a, tua kamciam pen bang hun ah hong tangtung ding cih pen i nuntakna sungah mimal i Pasian tawh upna sungah zong kingah ding a, Pasian timing ah zong kingah mahmah ding hi ci-in ka um hi. Khatvei ciangin ah en, i tui kiphum mah khawng ahi zongin ah kituiphum ciangin ah kha ngah pah lehang, a Pasian sangin, a kha sangin, a vangliatna sangin a dangte, na dangte bulphuh lua ding i hih manin Pasian in a na a sep ciangin ei deih dan hong sem loin, ei ut dan hong sem loin, ahi zongin ama deihna bangin, a thu a kammal bangin kha le tui le Kha Siangtho tawh i suah kik ding pen Pasian i geelna le Pasian i vaihawmna hi ci-in ah i gen nuam kikkik hi. Tui kiphumna tawh i et ciangin kiphum kikkik ding hi lo a, kisawp kikkik ding hi lo a, ahi zong kuate kisawp kik ding hiam ci i et ciangin, kuate kiphum ding hiam ci i et ciangin, Jesu kuate phum kik ding. Pasian upna nei lo a, mawhna kisik lo a, a kiphum mite i et ciangin, tuate bel i et ciangin ah naupang naungekte le bel. I makaipipa hi tu lai santaka David Brainerd in bang zong bang gen hiam cih leh, nu le pa in a sawlhatna thu tawh, siate in a sawlhatna thu tawh ahi zongin, mawhna Pasian upna nei tuan lo, mawhna kisik kikna om tuan lo a kiphumte bel, kiphum kik nop le kiphum kik lel hen ci-in amah zong tha na pia a, ken zong thupi ka sa hi. Tua ciang bang om lai hiam cih leh, i teng san ah i et dingin ah bang om lai hiam cih leh, mi khat in ah ei upna panin Jesu min tawh tuiphumna hong tampi tak om, nam tampi tak om. Ahi zongin ah Jesu min tawh kituiphum kei leh bang min bang min tawh kituiphum zongin ah a kituiphum kik dingin ah Lai Siangtho in hong gen ahih manin, Lai Siangtho sung i et ciangin tui kiphumna khempeuh mah Jesu min tawh kizang ahih manin Sawltak a lian 2, ahi zongin Sawltak a lian 8, Sawltak a lian 10, ahi zongin ah Sawltak a lian 19, ahi zongin 22te i et ciangin Jesu min tawh kizang ahih manin, Jesu min tawh kituiphum lo khempeuh mah bang hiam cih leh tui a kiphum in kisim lo ahih manin kiphum kik ding ahi hi. I nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah zong nungtolh ahi zongin ah kiom thei lua hi. Ahi zongin i nungtolh simin kituiphum ding ci lehang na hi thei tuan lo a, Lai Siangtho zong hong gen tuan lo hi. Kolose a lian 2 sungah i et ciangin tuiphumna pen bang tawh na etsakna na genteh hiam cih leh vun atna tawh na genteh a, Israel mite zong bangzah takin Pasian thu panin a nungtolh uh hangin a thanem hun uh ciangin ah a vun ki-at kik ci om tuan lo a, eite zong bang hiam cih leh tua hun ciangin ah Pasian thu a thanem i kisak lai santakin, mawh i kisak lai santakin Pasian kiang zuan a, Pasian maipha i zuan a, i mawhnate i pulak ding bek ahi hi. Tui kiphum kikkik dingin ah kei bangin ah a sa, kei bangin ah a sa Lai Siangtho zong hilh lo ahih manin kei zong tua bangin ah a len to pah ka hi hi. Tua ahih manin hih thu tawh kisai-in tui kiphum ken, kei ka hih leh tui kiphum ma-in Kha Siangtho ngah a cihna hi uh zongin, kituiphum khit ciang Kha Siangtho ngah ahi zongin, hih thu tawh dotna ahi zongin, no i mimal mahmah in zong a bangci gupna ngah mah ka hiam cih na kitel na dah uh va leh i siate zong ready tawntungin, kei zong ready tawntungin dotna kidong thei a kikup thei ding hi ci-in ah ken ka hih theih bangin ah tua bangin ah hong phisian ka hi hi. Tua ahih manin i genna khempeuh Topa in thupha hong piaksak hen la, a diakdiak worship team te hong kahto lel uh la, tua danin ah i khup nuam a, bang hiam cih leh i Khristian nuntakna i tengsan ah kong gen nop in bang hiam cih leh, kei mahmah zong ka nuntakna sungah bang hiam cih leh, dak ka gensa mah bangin Jesu min tawh kituiphum ka hih teh, ka kiphum khit teh Kha Siangtho ngah pah ding ka kisa a, ka ngah pah het kei a, kum bangzah hiam khat thu ka ngen a, thu zong kingetsak mah. Ken zong lunggulhna tawh ken zong thu ka ngen a, tua sungin bang hiam cih i ngah tak ciangin Pasian hoihna kimanpha semsem in i tuiphumna zong a manphatna ka tel semsem hi. Tua ahih manin Kha Siangtho na ngah nai kei leh na ngahna dingin ah thu kingetsak ding zong lunggulh inla, nang zong lunggulh inla, nang hun zong hong tung ding hi. Tui kiphum kik ding pen Jesu min tawh na kituiphum nak leh nang a dingin ah Jesu um a, Jesu tungah na mawhnate pulak a, na upnak na muan ngam nak leh pen dauhna ding khat zong om lo hi ci-in ah tha kipia le kihanthawn hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tutung zong Christmas hun ahih manin khatvei ciangin ah tun mai kal ang hi ziau ding, hong hi to ziau ding ahih manin thaksuah leng ka ut mahmah a, i la ngaihte zong tuhun ciangin ah i la ngaihte zong Christmas la hong hi toto ding a, tua ahih manin eite awng photphot leng ka ut a, mipite ding dingin ah kong zawn nuam a, van a sang bel na om ka cih ciangin ah Pasian minthang ta hen, leitung a deih mite tungah ka cih ciangin nopna om ta hen ci-in ah kidawng leng ka ut photphot hi. Tua tawh Christmas pen no suahna in ah ki-start khol leng ka ut ahi. Tua ahih manin kizui ziahziah ding hi hang. Van a sang bel na om, leitung a deih mite tungah. Halleluiah. Van a sang bel na om, leitung a deih mite tungah. Halleluiah. Halleluiah. Worship te ap to suak ziau ni.